Bages, malagip pala nila kay Guryo. Kaya una bagis, saan ko malipatan ni Suna? At damanan, istoryak may panggap kayong kuha na. Ne, pudno mga saan ka mauawan ng distorya king Gregory. Anyaman ng distorya bagis? Kastoy Bages, malagip mo mat ni Mr. Anderson. Ni, sa bali mga tao di pagbagamon. Di nagbalin nga saksi ti krimen. Wan, isuna Bages, awan sa balik. Wan, malagip ko. Aba, niya ti pakainaigan na kin Gregory, malaksid ti na istorya makrimen. Bages, kalpasan ti asunto ti korte, nagayem nila kay Guryo ni Mr. Anderson. Nagayem nila kay Goryo ni Mr. Anderson. Kasano nga napasamak iti kastakot, sampay nga nasayod ti English na. Gusto Bages, numampay kasta, nalaing mat nga mga raartyok nila kay Guryo. Amuna ato kayen tirik na ti sabali nga tao. Kasta ka di? Wen Bages, day tamit ti karisma na. Kunak man no narabaw ti susurunan na kin pilosopo pay. Kastan atin nagbalinan na idi lumakay, ngam idi kapanpanwagan na. Kat sa bali, nadayaw ken nataknang. Una ya? Ala kay tuloy mo istorya bagis. May panggap kin ni Gregory kin ni Mr. Anderson. Kastoy Bages, nagayam nila kay Guryo ni Mr. Anderson ket pasaray pumasyar iti kasero ti Amerikano. Ay kat talaga nga nayasidig na ti bagin aking kuana ya. Wen Bages, uri ka tay tuloy ko. Ala, tuloy mo nga rod. Iti maysa nga malam, di mauas nila kay Guryo ti kasero ni dagiti agasawa nga Anderson. Aguri ka bagis. Agasawa ko nam. Wen Bages, kadwa ngamin ni Mr. Anderson ti misis na. Okay, tuloy mo. Napan nila kay Guryo ti dagos ijay duwa tapno ibingayan na ida iti parya, okra, utong kantarong inapit na ti talo na. Parya, okra, utong, kintarong. Ne, rekado mo ti pinakbat na kita yung bagawan bagis. Gusto Bages, magustuhan na kiti kasawa nga Anderson ti pinakbat. Basta ka di? Launay Sa bagay, sino ko mamat ti madi ti pinakbat? Alaman? Gusto Bages, The best, ti putahe ti pagilyan dayta. wen Bages, ura idi nagtrabaho kay day Saudi, magustuhan day di amok nga Arabo ti pinakbat. Paisot ako nam? Wen, ibusin na di dakkel malukong. Kita man lang nga nga. Nga magure ka bagis. Apay, amo ka di dagita agasawa nga poraw ti agluto ti pinakbat. Ammo ni Mrs. Anderson, ta sinuruan isuna ti gayem na nga principal ti public school. Alisto nga ta, dahil ta principal nga ag-English nga ni Gregory. Wen Bages, gusto. Iso ang nakasursuro ni Mrs. Anderson. Gurigakat si kamat bagis. Kasano mga nakapagluto kay ti pinakbat ti Saudi? Ti pagamuk at areg na di pa maugingan to tamudom. Wen, gusto Bages. Ngam nakasursuro ak babaan iti plaka. Plaka? Kasano na ita? Kastoy day Bages. Di kat adda kanta nga napauluan iti pinakbat aya. Wan bagis, adda. Kinanta dayta ni Rey nga Lucero. Di kat jay kanta ka isalaysay na no kasano ti panagluto ti pinakbat. Ay wan nga agpaysoya. Kada plakam kin Rey Lucero. Mawata kon bagis. Malagip mo pa ikadili kiti lyrics dayta kanta Bages. Wan kasano nga malipatak kumadayta? Tinggam. No sidat pagsaritaan, dayday amok ti kaimasan,
Pinakbet ka ilokwan, na sustansya ken nananam, namnamaek ken kay magustuhan, pakbet nga ipangan, maragsakan uray sinno, nga adaan sentimiento. Ti panagluto ti pinakbet, ingkay laeng paglalaw ken, tay parya ken okra, putong ken basit alaya, ikanyo met titibugoong, baboy wenno sitsaron, uray inaldo nga agluto ka, ti pinakbet di kay mauma. Uray inaldo nga agluto ka, ti pinakbet di kay mauma. Hey, kabalan tapay mo lang bagay saya. Kasunong kumalipatam. Ala, ituloy mo di istorya mo ron. Okay. Di kad inikan nila kay Guryo, iti natang ni Mr. Anderson, aya. Buwan ba guys? Kas panagsubalit ni Mr. Anderson, nangirwar iti maysa dilata a corn beef. Corn beef. Naimas na ito, bakit? Launay aba guys, aglalo kat imported ko naman. Talagamot nga nalay nga tao dito Mr. Anderson. Kaya di ko ang bagis. Inyawat ni Mr. Anderson jay corn beef kan lakay Guryo, kinunana. This is for you. Apo, nagbayatan. Nagsubli iti komedor ni Mr. Anderson, tamangala iti duwa nga botelya ti nakalamlamis nga Coca-Cola iti frigidaire nga pagasmang na jay corn beef. Refrigerator, iti kaya mga asawan bagais. Refrigerator nga ba guys? Ngam idi ke frigidaire mo ti awag tayo. Huwag na ro, taday ti nalatak nga marka ti refrigerator idi. Akasmat iti Kodak, nga nalatak nga marka ti kamera. Wen gusto. Ala, ituloy mo ba guys? Ni Kwan, alaan ko man ni Mr. Anderson ti Coca-Cola manipod ti frigidaire, di masirip na ti bulan ke nasdaaw. Apay bagis, anya tinakita na? Kabos bages. Wala ya. Nakapinpintas si sukog jay kabo sa bulan. Talaga nga aring bubukang. Ay kumaya mga talaga. Isu nga inawis ni Mr. Anderson nila kay Guryo, ti kusina tapno kitaan na mo, jay bulan. Okay. Kunana, Gregory, come, look at the moon. Anya mo ti sungbat nila kay Guryo. Sa bali ti panagawat nila kay Guryo, bages. Anya nga tinagawatan ako ma. Tinangag nila kay Guryo nga si naon ni Mr. Anderson, ket lukatamon. Lukatamon. Ay sosabo. Disgrasya ti sumaronon. Gusto bages. Kaputa lukatamon ko na ni Mr. Anderson, ke rinugyan nila kay Guryo nga luktan ti corn beef. Kay payso na nga linoktanan. Wen ta lukatamon ko na ni Jay Mercano. Ay sus apo. Anya ti kunan ni Mr. Anderson. Ay ke gaputa madingan sumangbat nila kay Guryo. Inulit man na ni Mr. Anderson ti awis na ket kinunana. Gregory, see the moon. Okay. Kay napangadikinita ni Gregory, ti ay kabus nga bulan. Saan ba guys? Tinagawatan nila kay Guryo nga kuna ni Mr. Anderson ket si Damon. Ala, sindanan. Kawan natay so magtikunan ni Mr. Anderson. Ay, apo aya. Idi saan nga mo oray ni Mr. Anderson nila kay Guryo nga mapan iti kusina? Isunan tinagsubli jay salas. Di pa ke naduktalan na, naibusan niya corn beef. Saan mo ba guys? Gudwa tinaibos. Ngam uray at maluksaw nga tanja Amerikano. Saan mo ba guys? Nalaing iso na ta kastoy ti kununana.
Oh, you opened the can already. You must be very hungry. Kanya ti sumbat ni Gregory. Mabainin na bagay. Tatay jay panagsaon ni Mr. Anderson nga, you opened the can already. Kaya nasaon, nasaan na naawatan jay kinunan ni Mr. Anderson. Look at the moon and see the moon. Okay ka lang, Bagis? Well, Baka dalakan mo nga sitsaron tatay. Kanya orti ko na ti Gregory, Bagis. into doon nila kay Goryo jay lata ti corned beef nga nagudwan ti kargana ket kinunana temptation. Temptation. Mayata mo dyan rason na. Wan bagay. Nalayang nga grason. Kanya ti ko na di ka, no? Kastoy mo ti kununana bagay. Yes, I understand. It can be very tempting. I know you guys love corned beef. Nalaing mga talaga dyan Amerikano, ya. Saan lang nga dayta bagay? Kinunana pa'y. You know what? Let me get you another one to bring home to your wife. Another corned beef. Hun, Ayan yan. napanangala ti sa balipay nga dilata nga corned beef. Ket inted na kinala kay Goryo. Di kad pa'y imbis sa gudwa tinyawid na. Nagbaling nga may sakit gudwan. Gusto mo bagay? Mayat, dahil ta istorya ang bagis. Ay kuri ka, dapay na yun na bagay. Tapay na. Sige, tuloy mo. Dimtang ti aldaw nga panagsubli dagiti agasawa apiskor jay Amerika. Okay. Kaya't nga ibati dagiti agasawa dagiti alikamen da iti balay nga naurnong da. Tadi pa iso nga awitin da. Bumut ang agpay sa bagis, nagdadagsan na kita nga gamit. Ken adamot imbati na ka dito tao. Kasta nga road bagay, ti plinano da. Wala, kay tuloy mo bagis. Sakbay nga iwaras na dagita nga alikamen kadagiti tattao. Inayaban ni Mr. Anderson nila kay Goryo. Ta iso ti umuna nga agpili no nya ti kayat na nga bagi na. Kita man, isupay ti priority. Talaga mat nga naisidig na nga nalaing di bagbagi na ni Marcano. Wan bagay, napangarod nila kay Goryo ket kuna ni Mr. Anderson ken kuana. Gregory, my friend, what among my things would you like to have? Kanya nga iti pinili ni Gregory. Ay ka, may nga carpentry tool bagay. Ngamdak sanggasat, tadi namot malagip ti English na. Carpentry tool, ngam anamot English na. Wan bagay. Kasano nga rudan? Kinuna na, it comes to you, comes to me, comes to you, comes to me. Ragadi na ito bagay. Ragadi. Wan bagay, ragade. Naawatan nga dagos ni Mr. Anderson. Kunana, you like to have my saw. Of course, by all means, you can have it. Napanay nala ti ragadi sa nainyawat ken lakay Goryo. Now, the Ragadi comes to Gregory, never to come back to Mr. Anderson. Un itid na nga rodan. Mayat. Ay. Among bagay, napintas nga talaga day di nga ragadi. Nalagda ken nalagaan. Sigurado nga, nangina pa yung kasta. Wan bagay. Mereka, adda ka di mo na bagay ni Mrs. Gregory. Ay ka, adda bagay. Kastoy. Kastoy manan, ti kunan ni Mr. Anderson. Gregory, what about your wife? What does she like to have? Talaga mo tilaing daya. Kanya ti ko na ni Gregory nga ron. Amo nila kay Goryo, ti kaya ni bakit nata, imbaga nga rod na ud-udi king kuana. Isuna lang takas lamo la iti ragading at di na malagip ti English na. Pugtuak bagay. Para kusina, data. Ay, naglaing ka nga pumugtaon. Gusto bagay, ta kunam. Ket no di na malagip. Ket inyaksyon na kumamanan ah. Ay, wala bagay, dahil tangar tinaramid na. Ala ke, ipakita bang nga ron, yan na may anak.
Guri ka bagay, delikado na ito eh. Medyo itakder ko tapno may pressure mo nga nasayaat. Ay, gura ka ba, kasanungay ka, ibatam naman ni Bella. Guri ka, kwa, bages. Ipainayad ko, kun dito'y bas, kat sublatim to'y manibela ah. Iganam to. Saan ka din nga delikado, bagis? Kamu mag-drive, kun may sabay, ipabuntog ko mat, bages. Alang araw. Guri ka, alistong bages, tadi madlaw di kita pasahero ah. Wan, ibagam to no ready kan? Lah, iganam nga rin bages. Wan. Wan, ready ako. Imistram bang ka Harada ito, bagis. Correct, bages. Lagi, manibidya natin Kaya mo, manibela. mayat pa di pa nagposturan, bagis. Siksi ka mo. Ay, wala ya. Awan dua-dua nga napugtuan ni Mr. Anderson na niya tiga ni Mrs. ni Gregory. Wan, bages. Kuna ni Mr. Anderson. Oh, your wife would like to have the crystal picture. No problem. She can have it. Kristal pa ayaw. Anyan, ayaw, tigas gasat ni Gregory. Wan, bages. Nagasat nga talaga. Magustak pa nga talaga niya yung panagkinim. Patasak sa mo ta. Lagi padasamban. Pudno ba na talaga nila kay Goryo? Thank you mo nun bagay. Ti panang i-share mo, iti nakakatkatao nga padpadas ni Gregory. Awan anya man na, bages. Bages. Niya ta bagay. Intun maumaam day ta kasla langdet nga abalbalay mo ket bagik tu manlangen. Kasla lang, dot nga balbalay. Wen bages. Jay man pasaray itugot mo nga kasla langdet nga nangisit ke usarempay nga pagbuyaan. Di ka di iPad ko, ti kaya mo kasabon bagay. Correct bages. Day iPad mo ke numabalin ko ma ke may padla ko man. Ay sos. Karkata panunutik mampay bagay. Sa mo kumamot nga kabayagan na ti pa nagpampanuno mo bagay ta madiday ta ti salon at Kadi. Ay sos. Huwag ko namang bagis. Uray tadaan mo ten. Sa may sapay ke adamot kakabsat mo di abroad nga patulod king ka. Dumawat kan tumanan iti baron. Garay, garay. Mum ka di bagis. Nga adamot ke pagkaingasan nyo kanday di Mr. Anderson. Ala ka ron, bagin to. Thank you bagis ha. Ngayon bagay. Pagarup ko, agkarkaro pa kayo ba't gini Gregory?